Feliz anochi, bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Pa mi ta un placer di yama bo bon bini bibo y directo for di W Manor, caminda ya desde mei caba nos ta presentando varios di e programanan aki Na Cas cu Edjean, cu asina hopi invitado interesante, cu nos a hiba asina hopi conversacion Hopi interesante, hopi inspirativo, hopi motivante pa asina kisas nos siña konosé un tiki mas di serka di e personahenan aki, e invitadonan aki, pero ku tambe nos por usa e storia di nan bida komo fuente di inspirashon, komo fuente di informashon, pa asina kisas nos por apliká e kosnan aki tambe den nos bida. Pero tambe hopi di e invitadonan aki ta konta nos di nan proyektonan. Kon nan ta bezig ku nan proyektonan? Kiko ta nan proyektonan ku nan ta presentando? Pa asina nos hendenan por sa aun mas den mas detayes kiko ta e proyektonan aki i kon nos hendenan por apoyá. Esei lo no ta diferente awe nochi, pasobra awe nos tin un otro persona sumamente kreativo komo invitado den Na Cas ku Edjean. Por sierto na tur esnan ku awe ta kumpli aña, masha pabien. Hopi aña mas di bida, kualkier selebrashon ku boso tin, mi ta spera ku boso ta ta pasando bon awe. Na tur esnan ku ta mirando na kanal 23, awe ta 24 di novèmber, nos ta live. Abo lo ta mirando e despues na kanal 23, pasobra Nos Isla Television ta pasa e programanan aki despues. Por sierto, masha danki na Telearuba i Nos Isla Television pa pa a hasi esaki, pa asina nos por yega un tiki mas serka di tur e televidentenan ku ta wak e programa aki tambe via via cable television. Danki pa tur e bon komentarionan, danki pa pa tur e e e mensahenan positivo Cu ta cu ta drenta continuamente. Nos ta contento cu boso ta gusta e programa. Awe mi invitado tin un proyecto hopi special cu ta presenta otro mañan, dia 26 di november, den Cas di Cultura, un concierto caminda mi ta sigur cu abo cu ta bayendo y si bo no a dicidi ainda por ta awe cu bo ser a conoci un tiki mas di cerca cu ne, bo wak kisas algun dje videonan cu nos tin prepara pa pasa di dje. Por ta esaki por insentivá bo i motivá bo pa bo por buska bo karchi pa dia 26 di novèmber bo ta den Kas di Kultura pa disfrutá di e konsierto di Liam Kelly. Kon ta ku bo Liam? Bon nochi. Bon nochi Edjean. Ta un plaser pa ta akinan i ami ta bon. Hopi kontento di wak bo despues asina hopi aña. Mi ke sa nos tin sigur un kiko tres aña nei sin wak otro. Si. Bo tabata parti di Go Kultura su konsierto na 2018 riba Freewinds. Mi ke sa Por lo menos dos biaha. Sí, sí, dos biaha na, ta. Na Nos juli. hacía un manera back to back segun Sí, echt sí, sí. asina, Juli, te acorda segun mi cu- tambe augustus. El a forma parti di e tempo ei tabata e prome, e celebracion di e prome aniversario di Go Cultura Foundation. Liam Kelly hunto cu otro artistanan, nos a crea e plataforma aki. E dia ei riba Freewinds pa nos por a exponé e talentonan aki i pa huntu ku nan i huntu ku nos di Go Cultura por selebrá e e e first anniversary aki di di Go Cultura. Despues di esei ba sigui ba sigui musicalmente bezig i awe nos ta mira ku dia 26 di novèmber bo lo tin bo konsierto den Kas di Kultura. Pero promé ku nos bai papia di e concert aki, pasobra ya, un di e motibonan prinsipal ta pa nos por por papia di e konsierto i motivá abo pa bo por buska bo karchi pa bo por tei. Kuantu aña bo tin, Liam? Ami tin 25 aña. 25 awor, ok. Ke men bo bo bida ta kuminsá relativamente tiki tempu pasá. No, bo. Pero mi ta imaginá ku ku kasi semper den bo bida Bo tabata sa of esnan rond di bo tabata sa ku bo tin un tipo di abilidat musikal. Pero promé ku nos bai den esei, mi ta tòg deseá pa bo konta e viewernan un tiki, ken ta Liam Kelly? In a nutshell, bo resumí manera. In a nutshell, ya. Mi mi nòmber ta Liam, Liam Kelly i Nací na Aruba, crecí na Noord. Esei ta, esei ta mi districto segun, no, Noord Palm Beach einan, Palm Beach sa. De cerca djaki banda e ori? Oh yeah. Ok. Basta cerca, school basico Washington tabata e prome segun mi basisschool. Cu bo bai? Si, dus einan mes. Y si, p'esei ora nos tabata coriendo bin kinan, E mi ta tabata manda mustra pasa, mi ta manda. familiar. Si, bo a bai bek den tempo mi ta imagina. Si, mi ta kòrda, e kaminda ta un poko mas nechi así si awor, pero mi ta manda mi ta kòrda, wow, mi ta bin kinan tur dia. I desde desde un edat hopi hoben bo a a wòrdu eksponí na na músika òf e ta mas un edat mas mas grandi? Bo sa, ora mi tabatin nuebe aña, Toevallig na skol básiko Washington Middle, e promé kaminda ègt m'a kanta dilanti hende. Tabata den un klas. Nos tabata tin manera un pa pa segun mi tabata manera art òf muziek les òf algu asina manera algu asina. Mi no por bisa bo presis pero nos tur mester a kanta un kantika di nos eskohensia dilanti tur hende den klas. I ami tabata manera. Nervio un, mi tabata mane, bo canta ami. Bo sa, Oh. bo sa mi tabata canta ami. Ok. Paso mane, e no echt cuminsa mane semper mi tabata tin un, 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 bo sa, un gusto pa canta. Mi tabata aprecia muziek, mi tabata un big fan di hopi artistanan, mi tabata scucha hopi, bo sa, bayendo bek na story, sorry, e ora mi bay bek den esaki. Mi a escoge un cantica, of ja, mi tanta a kies un cantica pa mi di The Beatles, mi Maureen. Bo ta corda cua ta, cua ta e cancion? In My Life ta e prome cantica mi a Oh, canta nice. ever den mi bida. Places I remember. Si, Ok. si mes, e ta e Nice. prome cantica mi a ever canta den mi bida y e ta keda un di mi canticanan favorito te dia di awe. Y Prome cu esey bo no tabata tin e ambicion como mucha pa sigui esaki como Bo sa e tabata e ta straño pasobra e tabata echt manera algo como djis kai den dje manera mas mas scucha mas mi manera mas e e gusto a crece manera manera cu seis shete aña ora mi a wordo exposed na the Beatles asina mi tata tabata pasa mi yen cantica djesey dus e ta bisa mi ey scucha Lou Reed dus e scucha Elvis Presley, dus a scucha esaki. Mi tanta tabata bisa mi hende pa scucha, scucha Oasis. Bo no nos a yama bo Liam pasobra di e cantante di Oasis. Nos a scucha guy aki. Esei ta un true story? That's a Sí? true story. Ok. That's a true Mi no ta story. sa esei. Sí, mi tata y Maureen y mi ta supone mi mama tambe, nan tabata big fans di Oasis. Mi tin cu bay puntra bo mama despues. I never knew that. Ok. Sí, el el lo bisa mi tata named after um, cu e actor ey? E tin manera un hop Liam Neeson. Sorry mama, si Liam Neeson. Si Ah, mama dus, ta dus stima e homber. Adeline ta huge fan era di Liam Neeson. Yes, Ok, exactly. interesante. Awo, cu nuebe aña, bo, bo ta, bo ta haya bo dilanti, dilanti klas, ta canta. Eh, dilanti klas of dilanti full school? Dilanti klas, no, Dilanti full school klas. mi lo a muri. Y despues esey, esey a trigger bo? El a trigger bo pa, pa Nos mi tabata tin un juffrouw basta streng den vierde klas, e, e, e klas ei. Anto e prome compliment echt ku el a ever bisa mi, of e prome palabranan ku el a bisa mi ku manera un kindness den dje, tabata, Abo tin ku sigui kanta. E juffrouw ei a bisa mi, anto semper mi tabata tin miedu di dje tur kon, anto ora mi a kanta prome biaha, osea e kantiga ei, anto Sa lem, bo tin un kanta. Bo tin un sigui. Esei a trigger bo? Bo tin un bunita. E Sí, cosa djis a e koi, trigger bo? djis e koi. Pasobra e tabata manera un hende ku ta tin semper miedu di dje, anto mi a wak kon el a bira after e koi. Bo Mi ta ta manera kòrda su nòmber? Suhail. Juffrouw Suhail Kopra, mi ta kòrd'é. Suhail Kopra. Ah, mi sa ta ken. Ok. Sí, no, e mes a bisa mi gewoon. Bo tin ku, Bo tin bo ku tin sigui ku kanta. sigui. Ja. Ok. Anto mi ta manera wow. Anto einan e ambishon ta krese mas. Awor kon, kon, mi ta imaginá rinan ku bo groupies, ku ta bo, bo, bo parents, bo tanta, souiso semper desde un prinsipio lo tabata of tabata ok pa apoyá bo i pusha bo den Sí. e direkshon musikal einan. Sí, tin biaha manera ora promé ku mi a ègt develop mi stem, mi ta usando manera un pushi ku ta grita tin bia. Bo sa ke mi ke men. Pasobra bo ta purba di mane kanta un katiga, bo ta siñ'é, anto bo no ta net nit gara sierto notes, anto e ta sona eh, bo sa, anto mi ta, nan a yega bisa mi pa keda ketu un par di bia, nan a bisa mi, ey, ey, ta basta, bo sa, hende ta purba drumi. Pero, si, semper nan tabatin hopi apoyo, i mi tabatin semper hopi muzikante den, no hopi, pero Carl Duncan, bo sa, nan ta echt e, e, mi, mi omonan, Sí. Carl Duncan, nan ta semper mane pa Exposed mi. na, na, na music. Sí, i nan tabata great musicians. Sí, dat Ok. koko mi por respetá. E tabata intimidating, pero toch mane asina eye-opening djis pa, djis pa wak kon nan ta toka. Mi ta sa, wow, Nan ta really bon. Casi mi tabata ni kier pick up un guitarra, pasobra mi ta manda con E ta intimida bo. Conta kico mi di cu pasa. Ok. Awor, bo, bo ta un persona cu pa varios aña, si bo, si bo acumula e añanan, bo a biba den exterior. Correcto. Chikito bo a biba algun aña, mas na grandi bo a biba algun aña. Dus, bo a wordo exponi eigenlijk na diferente perspectiva, diferente cultura, diferente manera di wak Oh, cos. ja. Cuanto aña bo tabatin e prome biaha cu bo a bay biba den exterior? Wak, e tabata entre dies of diesun aña. Ok. Mi lo a bay, anto Bo mi a bay keda. biba na Hulanda, right? Sí, anto mi a keda pa seis of shete aña. Pa un mucha cu a lanta na Aruba, e añanan prome, bay biba na Hulanda cu dies aña, pa bo e tabata un, un transicion facil? Of E no tabata fácil. E tabata un shock. E tabata un culture shock massive. Pasobra bo ta bai fei Noord Aruba, despues bo ta bai den Amsterdam. Anto bo sa, e tabata mane wow. Bo sa like koki ta bo sa e prome biaha tambe bo sa mane mi tabata den un bo sa un city asina grandi. Bo sa mi a yegi bai den mi a yegi bai on vacations ke kon pero nos a bai na hotels na bo sa wherever. Mi ta kòrda mi a bai un vacation na Florida of asina bo sa. Pero despues esaki tabata mane wow mi prome biaha na Europe mi ta den Amsterdam anto mi ta wak bo sa kon e city ta move e cars nan kon nan ta jam e nos tabata den un taxi bayendo na unda nos mester a bai koe ta mi tabata djis mane sa keda wak rònt koe tabata basta scary i vooral ku mi por speak e language of domina e lenguahe asina bon. El a tuma bo kuantu tempu? Ya mi tabata ègt kier a siñ'e pa bo sa tin un poko un social connection na hende i bo bo sa anto ya ma djis ègt keda purba i e tabata manera dos tres aña ku mi por a ègt domin'é comfortably. Bo a struggle hopi durante e añanan aki tòg pa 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 cope ku e situation òf? Di di. E culture shock di a bai biba eibou, bo a lanta na Nort Aruba, anto ya bo den Amsterdam na Hulanda. No, e tabata pretty scary. Bo sa, paso un, mi no por papia lengua e kes no tabata sa kiko mi tabata por bisa. Korekto. Anto mi tabata tin manera djesun aña, dus e tabata den un temporada tòg manera bo ta getting to a point ku bo ta making friends, connections, bo por papia, pero esei no tabata ègt tei. Tabatin e barera ei. E tabatin e language barrier i bo sa mi tabatin ègt e immigrant feeling. Bo sa e tabata ègt e immigrant mentality a kick in di bia bo ta mira wow mi ta ègt un fish out of water. Anto el a bring up hopi insecurities i hopi kosnan ku bo sa te te dia kon minority complexes tur ko ku ainda mi ta manera tin dificultad kuné te dia pa deal kuné. Ki rol e orinan expresion artistico, musica tabata tin pa bo den e proceso ey? E ta toch wel un influencia cu a yuda bo cope un tiki mas miho cu e Oh yeah. situacion? Si? No, enan enan ta echt un periodo unda mi a echt cuminsa scucha deeply na na muziek paso again mi no tabatin e social connection ke hende den. Correcto. Y e tabata djis hopi lonesomeness, bo sa, manera echt, bo sa, ande nan a siña bo sa ey e value di siña un lenguahe ta pretty big. Anto mi tabata bon den ingles pero bo sa un mi no tabatin e confidence pa manera echt bisa un hende manera ey bo sa ban papia ingles of bo sa ban do this of bo sa bo sa e tabata djis strange times e tempo ey y pero den muziek eynan mi a descubri par di bandanan cu ta cumi te dia di awe y bo sa bandanan manera The Smiths, The Cure, Joy Division, U2, ya. Ke mas David Bowie, mi acorda mi cuminsa scucha hopi David Bowie e tempo ey ora mi tabatin diestres aña, Radiohead. Bo sa muziek cu ta Nine Inch Nails, bo sa cos heavy ta, e tabata manera mi por a relate hopi cu e isolation den e muziek ey y y hasta bo sa cu YouTube mi tabata tin e otro effect, e tabata mas manera mi ta scucha e e e grandiosity den nan muziek y e tabata na mi manera un boost of confidence of manera bo sa mental well being anto e tabata just make me feel safe anto bo sa esey tabata e connection cu mi a develop cu e muziek e tempo ey mi a bisa wow koki Pa e echt make you por feel yuda. safe that's Yeah. that's deep. Awo den den tur loke bo tabata scucha tin un specific song Ku tabata pa bo e e e song e momento ei di Liam su bida? Tabata tin uno spesífiko? Hmm. Where the Streets Have No Name. U2. A mi acorda prome bia mi scucha Where the Streets Have No Name mi tabata den un tren pa bai school y um Anto mi tabata down illegally download nan via MP3. Pasobra mi tabata sa kon otro por skucha muziek. Anto mi tabata mane pasobra puru di haya mane certain songs ku mi ta skucha riba YouTube na kas of mane riba CD's ku mi tin na kas. Mi ta mane puru di haya un manera pa listen. Anto pa bring it ku mi. Anto akorda prome biaha mi a skuch'é pasobra mi a search up mane algu di mane pasobra top. 50 songs by U2, anto e number one tabata Tabata Where the esun, Streets, eh. Where the Streets Have No Name. I ora mi a skucha pa mi bia, mi ta mira, El a echt El a dal. dal bo E diep. prome lyrics ta I wanna run, I want to hide, I wanna tear down the walls that hold me inside. Mi ta kòrda e lyrics en ey, mi ta mira, what the hell. Anto e soundscapes, e sonics di e song ey a djis gara mi. Mi ta mira, e tabata un. Oh, Liam, bo ta skibi tambe, right? Yes. Esaki a trigger bo pa skibi of bo tabata skibi prome ku esei No, kaba? no, no, no. Kiko a trigger bo pa skibi? Kiko a trigger mi pa skibi? E prome bia ku mi a join un band, esei tabata ora mi tabatin 3 aña. I e tabata, nan, nan tabata mane, nan a toevallig skuchando mi kanta humming. Dus mane mi tabata kantando un kantika of mi tabata pasá den joke kanta algo así, entonces mane, mane, ey, je kan die hoge noot wel goed pakken. Van, ey, bo por gara e noot e basta bon. Sí, sí, sí. Ando wak así, mi bisa, oh, eh. Pero, despues mi bisa, ey, nos tin un band, bo ke join nos? Whatever, bin join nos, nos tin un birthday party pa toka tal dia, esaki ta e songs, bin siña nan. E tabata manera un sort of un punk rock band, un poco mas heavy stuff, osea, dus mi ta haña mi mes ta manera gritando, anto, osea, dus, pero e tabata e prome experience ku mi tabatin di skibiendo songs, anto hopi di nan tabata djis, ya, you know, teenage angst, of manera whatever, mi no tabata ni tin teenage angst, tabata mas manera mi tabata puba di zona manera, osea, Deftones of manera Blink 182, osea, e tempo ei mi tabata djis puba di kiko e gana kiko right, ah, kiko esaki ta bai, I bo a hasi un resumen eigenlijk di kuantu songs bo skibi te awo? Bo tin un idea? Nan ta basta. Sí. Mane, Bo lo perform algun den bo concert? Oh, yeah. Ok. Yeah, no, sigur. Mane, mi ke men songs ku mi tin, mi tin song, mi tin hopi songs skibí, pero songsnan ku mi a actually record anto ku ta kla and stuff like that, esei ta manera por ta dies. Pero mi tin hopi songs ku ta ideas anto E ta, kos e ta zona, e ta zona e, e, e situacion similar den caso di hopi, di, di hopi songwriters, singer-songwriters. Meneer esun mi tras mes, meneer awor por mi ku programa e ta contaba e guy ki tin 65 aña den farándula. Anto e tin varios schrift ku music ku nunca el a graba. Anto segun mi, den caso di boso, so ami no ta echt right. Mayoria di boso songs ta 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 skibí, pero no ta e mayoria ta grabá. Exactly. Kiko ta inspirá bo? Kiko ta kosnan ku ta trigger bo pa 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 skibi algu? Well, promé ku ora mi a kuminsá skibi e tabata un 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 manera un ban wak kiko ta zona bon, ban wak kua words ta rhyme, ban wak kiko e general feeling di e kantika ta. Asina tabata promé. Ora mi a skucha David Bowie ku Bruce Springsteen promé biaha, mi tabata manera, ok, mester tin un story. Esei tabata semper mi kos, semper mester tin un story, no ta matter si ta un algu abstract òf si ta un story di bo òf si ta un otro hende, e djis semper un song mester tin un story. Pasobra e ta manera bo ta skibiendo, pa mi, den mi opinion, pasobra e ta manera skibiendo un buki, pasobra mester tin some kind of un, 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 osea, Storyline algo ku hende of por algo? haya, algo ku hende por haya, ku por por reflect den nan mes, of osea, un, un crescendo di kiko ta pasando, of manera, un, osea, djis un story, treat it like a movie. Ku kisas por tin commonality tambe ku e, e average person ku por ta ta skucha i por sinti familiar ku awor den tur loke bo skibi, kua ta esun ku tin e most special meaning pa bo? Den tur bo songsnan ku bo skibi. Mi tin un kantika ku yama Best Things. Esei ta un di e tiki kantikanan mi ta kere por ta un un di e dos kantikanan so ku ta about algu di mi. Un di e dos kantikanan, ok. Si, mi tin dos kantikanan ku ta djis about di mi. Si. E ta echt, e ta un kantika ku mi a skibi pa mi wela. E tabata, e tabata ora un temporada unda bo sa mi tabata echt, e tabata un difficult period pa mi mentalmente i gewoon emotionally i. Mi kier a djis e tabata manda un mensahe pa mi wela y e tabata un song about home y sa esey ta esey ta probably e cantica cu mi ta kere pa mi ta hopi special na mi. Anto tin biaha mi no ta ni gust'é pasobra tin biaha mi ta mira e no ta do it justice con mas skibié. Tin biaha mi ta mira por ta miho por ta miho no aco aki ta cheesy esaki ta malo pero hopi hende mi ta haya e e hendenan gust'é pero semper as un songwriter bo ta bai ta bo biggest critic no matter what. As a singer tambe segun mi bo ta Oh yeah. si. Pero bo a menciona e ta un di e dosnan. Mi mag sa kiko kua ta e otro? E otro ta un kanti Sa ki ta e uniko kos mi ta bisa. No problem. E otro ta un kantika ku yama Perfect Cigarettes. Esei ta un kantika ku m'a skibi durante e pandemia. Esei tin te maken ku esei ta mas un kantika ku m'a skibi about suicidal thoughts i depression i e effect ku tabata tin riba riba ya ami i mi bo ta wak kon el a bira mas prominent durante e pandemia i kon hopi hende a sufri di loneliness i kosnan ku ami tabata dealing with mi mes pa basta tempu anto awor tabata amplified. Korekto. Anto e ta djis un song about that. E ta un E amplification bo ta kere tin di haber tambe ku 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 e efecto di e pandemia, efecto riba e situacion social, dus cu cu bo no ta tin menos connection cu hende, ta tin mas momentonan cu bo ta bo so y buscando mas paden. Financially insecure, no connection, yeah, anto isolation ta un bon cocktail pa hendenan get into their own heads. Esey ta e. Bo sa e ta algo cu cu desde e inicio di di e talk show cu ta na mei, di un manera of otro e ta keda bin dilanti, you know, mental health, mental issues, etcetera. Pero loke cu mas mi a admira ta cu mi invitadonan di mas hoben, esnan di menos edad, tin, no tin dificultad pa papia erover publicamente. Anto pa mi como un persona un tiki mas, un tiki mas grandi cu boso, bo sa mi, mi, mi ta admira, mi ta admira esey pasobra nos a lanta den un cultura caminda cu bo no ta combersa di hopi cos. Caminda cu bo ta lanta cu e mentalidad cu it's not okay to talk. Anto hopi biaha bo tin e necesidad di papia, bo tin e necesidad di expresa, sea ta cu un hende of sea ta riba papel, pero pa expresa. Anto bo ta lanta den un cultura cu no ta permiti esey. Anto mi ta haya hopi admirabel di mira cu cu personanan di un generacion mas hoben ta ta eliminando e e tipo di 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 tabu einan ku bo no ta papia di dje i i kompartí eksperiencia i kiko ta e mihó forma den nan kaso ku bo sa nan por purba superá un situashon ku bai yam'é un dark moment, bo sa? Anto loke ku a resaltá hopi bia it's a red line, un liña kòrá ku ta kore den den hopi di e e e kombersashon ku E abilidat kreativo, músika, skibi, ta e kos ku por yuda na esei. Den bo bo karera último añanan bo bo tin hende ku bo ta ègt reach out na nan i i kombersá over di esaki? Bo sa, den e de laatste mane sinku añanan m'a m'a logra di haya mane un un bon friend group, un healthy friend group ku mi ta considera mane ya hendenan ku bo sa mi por confia ku anything, mi por confia ku kiko ku ta i mi tin un amigo ku mi ta bisa su nomber Mitchell Dijkhoff, shout out, but no e ta e vooral e ta e ta un friend ku mi no por replace mes, pero Mas ma ha ma open mi mes up pa osea people osea get share experiences nan den den bo bida anto letting them den bo personal life ma haña sa ku bo sa ey osea mi tin everything I need awo cual cual friends mi ta pretty much ami ta the most satisfied person on earth cu koe anto e ta e ta e ta bon e ta bon mi por mi por confide hopi den nan y nan por confide hopi den mi y Nice to know. Mas I think hopi hende tin biaha djis mester di esey. Correcto. Un healthy friend group of just un healthy conversation to do wonders for people. Tin biaha, Correcto. you know, um, Pero Yeah. bo ta bisando ku hopi hende tin mester dje esey, hopi hende tin mester di healthy conversation, pero hopi hende tin mester tambe di, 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 let's say hende manera, hendenan manera bo ku tòg ta pone boso ekspreshon, boso kreatividat on paper i ta buska un manera di expose bo music. Pasobra hopi biaha nos komo artista no ta konsiente di ki impakto nos tin riba bida di un otro, in a good way. Dus ku nos por motivá un hende, inspirá un hende, you never know kiko ta going on den hende su mente. Um, thanks, thanks pa share, by the way. Ah. Thanks for sharing. Um, Good to be here. Yeah, mi ta sigur ku, ku bo, bo lo touch um, e, e, e mind i hearts di, di varios hende ku ta mirando. Anto Bo mi ta sa- kere I think e ko ku mane expressing un pain of expressing un happiness, whatever it may be, through mane un art, as long ku ta genuine y as long ku bo pone e effort ku e ta require di bo, bo sa mane, ami sa bisa tur kantika ta require mane un tiki mas effort ku un otro pa bo actually saka algo bon di dje. E no ta mane un recipe ku bo sa tur kantika por follow un recipe anto bo ta get the same result, the same emotional connection, the same no. Bo sa tur nan ta different. I mi ta kere si bo genuinely put in e work pa pa bo sa make bo expression genuine and real, bo ta get bo ta get kiko bo kier, bo bo ta get bo bo expression ta get heard. Bo sa You will reach. Bo sa. Definitely bo lo reach. Y tur loke bo a mention, it's just what... Y e ta vulnerable though. E ta Exactly. vulnerable. Bo ta, bo ta set bo mes pa ta hopi vulnerable. Tin bia mi ta skibi par di lyrics. Mi ta mane, Extreme. dude, ami no ke bisa koki. You know, but tin bia e ta just right. Bo sa, anto there's nothing you can do about it. Esei ta e song, you know. Anto it doesn't matter kon hende ta vat e op, as long ku e ta what you mean to say. Bo sa? Awo den bo, den bo journey como como artista, como writer, tur loke bo a experiencia desde e e comienzo cu ban pone bo comienzo ahorita dia cu bo tabatin nuebe aña dilanti klas te cu awe. Kico ta the most memorable and special moments cu bo a a a experiencia te awo? E prome cosnan cu ta bini en mente durante tur e añanan Den aki. muziek? Muziek, si, si, si. Pasá tabatin hopi. Sí? Pero si mi mag di bisa un, e ta e lo ta un biaha mi kòrda mi a skucha hende kanta Best Things bèk na mi. Mi a skucha un grupito chikito ku semper ta bin na Alphys, na unda mi ta toka basta. Nan tabata kantando un di mi kantikanan bèk pa mi. I un kantika ku ta mean hopi pa mi. Pa bo. I mi tabata manera. Mi ta kòrda djis awa ta kai fen mi fen mi wowo mi tabata djis manera I I did my job bo sa manera I I did my job einan pasobra mi tabata sigur di mi mes wow mi por hasi esaki mi por hasi bo sa anto tin biaha esei ta e ko ku hopi hende ku ta den un creative function tin biaha nos ta duda nos mes asina freaking hopi i ora bo get manera un. Kon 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 mi por bisa esaki manera un confirmation ku ey bo por. Bo sa pero e no ta manera un hende ta bisa bo pero abo ta sinti Bo ta por bo sintié. mes. Sí, sí, bo ta sintié. Sí. Anto e ta manera un sort of un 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 confidence un djis un boost den bo mes un self esteem. Nice. Di biaha mi ta sinti guilty pa tin esey pero e e ta No, e no ta sinti asina, definitely brother. necessary tin No, I biaha. don't feel like that. E koe ta bon. E ta un bon boost hopi biaha ku bo tin mester di dje. Papiando di boostingnan prome ku e programa kuminsá, Liam a kòrda mi riba algu ku ku a sosodé dieskuatro aña pasá. Mi tabata riba òf prepará pa bai Hulanda riba KLM. Mi konosé Liam su mama pa hopi aña. Mi konosé Liam su e i su rumannan tambe pa basta tempu. Anto e di ku mi, Bo ta kòrda kiko pa bisa mi promé ku nos a subi avion? E ta e ta zona algu manera ami lo bisa. Anto bo a konta mi ku mi a skuchá bo kanta promé ku nos a subi. Algu asina, mi ta promé ku mi puntra mi ami den mi manera eleven year old brain ta manera, Unda el a tende mi ta bisa unda el a tende mi ta kanta? Pero despues mi no kòrda, por ta mi mama bisa of algu asina of manda un video, ami no kòrda. Probablemente bo mama lo a manda mi un video of Ah, well, un grabashon audio. Despues bo bin bisa mi. Mi ta kòrda, mi tin un bril bistí, anto mi tabata manera promé bia mi meet bo, mi tabata manera abo ta e kantante di amiga, abo ta e amigu di di mi mama ku ta kanta, bo ta riba stage, anto despues bo a bisa mi, bo sa mi a skucha bo stèm e tabata e ta bon, kontigo sigui e ta commercially bon, mi ta kere bo lo por bo lo por get something kuné, pero just stay stay in algo asina, tabata masha cool men como bisí. Nice. Anto mi tabata manera alright. I wou bo awe dos dia leu di un concert gayo. Nice. That's crazy. No, e ta nice pa pa experiencia esey, pa scucha story aki, pa experiencia bo den e concert riba Freewinds. Um, i pa i pa gewoon ta na caminda pa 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 un concert um, dia 26 di di uh, di november den Cas di Cultura. Um, pa esnan cu ta interesa Ata bo por wak riba screen akinan. Uh, Oh. Tickets ta 35 florin pa entrada. Bo ta busca bo ticket na Cas di Cultura. Tambe bo por busca na Elfi's. Ora bo bay Elfi's, by the way, just busca un burger tambe. E resto di Enjoy band the members nan burger. tambe ta carga tickets. Oh, okay. tambe. Band members nan tambe. All right. By the way, ken ta bo band members? Bo menciona nomber, un, e nomber nan un rato. Bueno, mi ta cuminsa, mi ta gusta cuminsa cu drums. Mi, mi drummer ta un, un homber cu yama Marco Henriquez. Okay. Riba lead guitar nos tin Sergio Jansen. Amazing. Of course, man. He's- Riba, riba bass nos tin, mi kier a bisa riba Alex Bowen nos tin bass. No, pero riba bass nos tin Alex Bowen. Okay. Cual tambe ta just un good time. Mi ta enjoy mi tempo cu Alex. Toevallig e t'ei. Sí, e t'ei. 100%. Nos ta bay conversa un tiki cune. Mi conta nos un tiki mas e contenido di show. Riba rhythm guitar nos tin Andrea Herrera. Riba synthesizers y keys y riba piano nos tin Mister Savi. Savi, e no ke conta mi su last name, mi no sa su last name, mi no Bo ke no ni sa sa. su last Mi name? no kier sa su last name tampoco, Ok, ta bon, pasobra mi ta no ta keep bay a air of sabi. mystery, dus mi ta Yeah, yama yeah, I know him. Mister Savi. Anto, mi ta spera, mi no Amal, ta lubi- Amal ta bisa mi su, su fami. Yeah, yeah, I know, mi sa sabi, pero si e no ke bisa, No, no, e ami tin no, un ami no razon ke ku sa. por ta no ke bisa, i bo no ke sa, so, so Savi Waves it is. Oh God, yeah, Savi Waves it is. O sea, Ok. anto, yeah, mi spera mi no ta lubidando yu. I'm not forgetting anybody, am I? I got everyone up. Marco, Sergio, Alex, Andrea, Savi. Yeah, I, it's i good, djabièrnè, e full band lo ta ku bo durante full show riba escenario. I kiko, kiko nos por expect di music? Of nos ta laga esei pa, pa bo kolega konta nos? Nos por laga pa mi kolega Alright, tambe. Nos por cool. konta hunto. Cool. Well, nos ta bai pasa un rato pa un parti comercial, no bai niun caminda. Nos ta recorda bo riba tur loke nos ta haciendo tambe. Um, um, kiko nos ta bai recorda nan di awe di dje? E iniciativa di Boston. Nos ta haci Boston nos próximo Sister City. Mi ta kere bo scucha mi bisa esey varios biaha caba, no? Pa pone bo firma digital n'e campaña di Oranjestad Aruba Sister Cities Association pa haci Boston nos próximo Sister City. Manera bo sa, Oranjestad ta na caminda pa celebra y cumpli doshen aña como como ciudad di di ciudad capital di Aruba. Bo por imagina bo cuanto celebracion nos por haci den binti binti cuatro. So, ban haci Oranjestad e prome Caribbean Sister City di Boston. Nos ta na caminda pa e homenahe na Jossie Brokke. Pero durante e durante e e mi kier a bisa conferencia di prensa pasobra awe nos ta tin un conferencia di prensa pa e pa e homenahe aki. Pero durante e comercial bo lo bai hesa mas. Mi tin cu recorda bo tambe riba e workshop cu Go Cultura ta organisando dia diescuatro di december proximo. Segun mi sa e ta cay riba un djamars, si, djamars. Caminda Go Cultura ta bay comparti cu bo e introduccion na con ta skibi peticionnan pa yega na grants, na fondonan Europeo, fondonan Hulandes, pa nos por yega hopi mas cerca di e fondonan aki cu t'ey available pa nos organisacionnan aki banda, pa nos artistanan, nos creativonan aki banda. Shonnan nos tin miyones y miyones di euro available na nos disposicion, pero hopi di nos no tin e skills, no tin e hermentan, no tin e conocemento, pero nos no tin no di para einan. Go Cultura ta bay asisti nos creativonan, dus si bo ke t'ey, diescuatro di december, manda nos un mensahe via Facebook, manda nos un email na info at gocultura dot org pa asina bo haya mas informacion. E ta gratis, by the way. E ta un introduccion na grant writing, pa asina bo por haya e hermentnan, e knowledge necesario Pa nos por cuminsa skibi grant petitions pa nos por yega na haya hundreds of thousands di florin, di euro, di dollars pa nos por haci proyecto riba e islanan ki. No bay un camino, djis nos ta bek. Ami ta. Carmita Jossy. E homenahe musical di e eterno voz di oro di Aruba, Jossy Brokke Junior, celebrando su 65 aña den farandula. Un voz, un personahe, un artista cu a carga e bandera di Aruba rond di mundo na un sin fin di festival, ta ricibi su reconocimento djaranson prome di december, ocho or di anochi, den Cas di Cultura, anto cu aparicion di Farita Luidens, Etty Toppenberg, Edjean Semeleer, Olga Antonet, Turi Love, Sasha y Indra Figaroa, Rocco Franken y cu aparicion special di Tony Sherman di Corsou, tur acompaña pa un All Star Orchestra bou di e batuta di e hoben Chris Cross. Karchinan ta limita na balor di 50 florin pa asina por cumpli cu e medidanan di DVG y obtenibel na Cas di Cultura of por WhatsApp na 5695442. E ta un homenahe, e ta un reconocemento, e ta un celebracion. Carmita Josie. Djaranson prome di december anto den Cas di Cultura. Go Cultura Foundation ta invita bo dianan nuebe y diesun di december pa un anochi magico na W Manor. Tur luna, Go Cultura conhuntamente cu e duo Crossed, esta Chris Cross y Edjean Semeleer, ta presenta un recital musical super special compaña cu pasabocanan unico y hopi sabroso. Bin disfruta di e recital edicion Bonanza, E ultimo concierto na W Manor p'e aña aki, deleitando esnan presente cu musica di fin di aña, festivo, clasico, nostalgico, memorabel y inolvidabel. Nos a tende cu lo tin bolo riba e anochinan aki ya cu un hende ta haci aña den e dianan ey. Epa! Extra celebracion! Pues no keda afó. Reservá bo puesto a traves di 569 5442 pa bo no pèrdè. This is who I am. This is who we are. This is what I want. This is what we do. This is your time. Papiamento Rum, Aruba's best storyteller. Bo ta buscando un compania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card y mucho mas? Clickprint Aruba. Calidad, bon servicio y bon prijs. Nan ta experto den billboard ads. Pa mas informacion yama nan na 588 26 34. Mail, clickprintaruba@gmail.com. Clickprint den Avenida Milio Cruz 106 local 3. Nos ta back conversando awe cu no solamente Liam Kelly cu ta nos invitado, pero tey tambe cu algun persona mas cu ta involucra den e concierto di djabièrnè awo. Anto mi ta bay conversa cu un di e integrantenan di e band cu ta bay presenta hunto cu Liam djabièrnè, cu ta Alex Bowen. Con ta cu bo, Alex? Bon nochi. So, ok, nos ta papia papiamento yori? Si? Nos ta papia cu ingles? Ok. Conta mi tiki di bo mes. Bo, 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 bo tin, bo a naci kinan of bo tin hopi aña ta biba ki? Bo a naci kinan? Mi ta naci na Aruba. Ok. Ouders ingles. Nan a bin for di Inglatera aña 78. Alright. Naci na Aruba, mi a bai skol kinan. Te ora mi ta tin 18 aña di edad, mi a bai studia muziek na Inglatera. Pasa kiko, casi 10 aña ebou, mi a dicidi bin bek, disfruta di e clima. Con bin bo dicidi di bin bek? E clima ta loke mas a yama bo bek of? Well, si awa ta yobe, kiko, 90% di e bia, of e tempo, si, claro, bo ta fala. Pensando di mi tempo na Inglatera por ta lo a logra un poco mas di muziek, pero m'a pensa ta ta tempo pa yega bek, m'a haya oportunidad kinan cu mi no por a nenga. Cuanto tempo bo tin bek na Aruba? Awo dje aña 14 ke men yegando shete aña bek. Shete aña na Aruba. Si. Y full time musician? Lastimamente cu no. Mi tin un trabou, por ta un par di hende bay wak esaki pensando su opticien ta Músico tambe. Mi ta traha como optician tambe. Ay, segun mi dje nan mi pesey bo cara pa mi ta un tiki familiar. Por ta. Bo tin bo bril bisti? No, mi tin mi lensa bisti. Ok, dus bo a bisa lastimamente no, no, esey ke men ku mi ta imagina the ultimate dream lo ta ku si bo por a eherce bo profesion como musico. Ma Full time. Lansa dos disco na Inglatera, mundial eigenlijk. Bo por hasta cumpra un version di mi disconan den Japones. Tin tur e palabranan traduci. Kiko ta e nombernan? No mi ke skibi nan, pa mi E bai ta check them out. full apart cu kiko nos ta haci pa djobièrnè. Ok. E ta mas hard rock, pero hopi melodico. E banda ta yama Furyon. Furyon? Furyon. Ta un palabra. Furyon, ok, ok, ok. F U R Y O N. Nos no a saca nada pa e ultimo por ta seis, seis aña, pero por ta tin pensado pa haci algo den futuro. Pero esey ta mi achtergrond. Esey ta mi, esey ta mi Interesting. stijl of mi, mi angulo. And Bo por then, bisa. Eri, bo, bo involvement cu loke ta pasando awor aki, e fusion di abo, bo talent cu Liam e band ta cuminsa ki Letterlijk tempo? un fusion. Paso bo por wak den tur hende den e banda, tur hende su achtergrond ta diferente. Diferente, si. Tur su style ta diferente, pero nan tur ta trece algo riba mesa. Hopi interesante. Bo sa, mi no a pensa per se riba e palabra fusion ora cu mi tabata wak boso postnan riba Facebook, pero m'a sinti asi pasobra mi ta wak, mi ta wak Sergio, mi ta wak Savi, mi ta wak Liam, anto E un dje prome kosnan mi a pensa ta diversity. Dus mi mi a mira, pasobra mi konosé varios di e musikonan aki, mi konosé nan nan art of boso boso talent. Abo mi no konosé bo music. Pero pero kontando mi eri di di bo background unda bo a studia, bèrdat e ta sona manera It's like it's like the multicultural pot. Mi no ta like, Arubiano típico, ban pone asina. No, pero ja, bo, bo ta Arubiano. I mean, mi ke men Dakota tur dia. Oh, walanta den Dakota. Sa. Pero e ta e ta refle e ta refleho eigenlijk di kiko ta Aruba, no? Loke ami ta considera Aruba ta Na manera ingles nos ta bisa diferente skina melting di pot. mundo. Exactly. No, melting Melting pot. pot of cultures. Si. Cu a crea loke nos ta awe. Awo papiando eri di melting pot y diferente diferente estilo biniendo hunto. Kiko nan por spera djabièrnè den e concert? Well, bo ta bisa diversity, esei sigur t'ei. E ta no ta algo típico pa ta haña na Aruba, esei ta sigur. Ta mas cantá na ingles, esei ya caba ta haci un poco apart pa Aruba. Pero bon canticanan, esei ta e prioridad riba riba nos mente semper. Idea ta pa enfoca canticanan bon skibi. Nos ta bai toca hopi di canticanan original di Liam, pero tambe un poco di un par di covers, manera nos ta bisa un par di canticanan di otro banda cu ta pas hopi bon den e stijl di di Liam y cu e por canta hopi bon. Sí, mi sa, definitely. Awo, e e hecho di di ta di ta performing na ingles, mi ta imagina e meta no ta solamente pa presenta un concert djis djabièrnè. Mi ta imagina cu. E ambition ta high, Sí, claro. e meta ta grandi, anto e idea mi ta imagina ta pa no keda solamente riba e local platform. Sí, mi ta, ok, mi ta spera esaki ta e mentalidad pa hopi musico, semper pensando di e siguiente stap. Esey ta riba nos mente tambe. So e siguiente No ta step ta diferente cu nos. obviously international, right? Sigur, To sí. break through Un internationally. stem asina, claro. Ja, nice, ok. Sigur. Y tin contactonan caba traha, tin interesnan caba cu si mi mag di sa di esey? Mi no ta bay papia hopi di esey. Uno, mi ta bajista. I'm on a need to know basis, if you know what I mean. And right now I don't need to know. Pero claro, nos a logra hay un par di contactnan di afó y tur cos ta mustra hopi promising, por bisa. Nice, man. Pero sí, claro, mucho detaye so bon. No, el hopi Mi no ta bay éxito. jinx. No, no problem. Jinx Don't esey, jinx pero it. tur Let's cos ta not mustrando jinx it. hopi positivo, sí. Hopi Esey ta éxito, super. guys. Keep, keep, sigui, sigui traha duro. Sigur. Mi ta mira cu boso ta hopi passionate. Pa esaki, mi ta sigur cu boso ta echt cu hopi entusiasmo looking forward pa djobierna. Y mi ta djis imagina con e feeling lo ta despues dje concert. Boso lo ta riba un very high feeling e momento ey Sigur, di, manera bo sa, semper. happy. Un adrenaline rush. Kico ta bo ultimate dream in life, by the way? Si bo pidi mi, kico, djis cinco, 20 aña pasa, y awor e contesta lo ta un poco diferente, pero practicamente mesun cos. Pa traha den muziek, pero mas den richting di den banda, pa saca disco y pa tour. M'a logra haci esey hopi cu un banda na Inglaterra, cu nos a menciona, Furion. M'a haya un taste for it y m'a gusta hopi, pero lastimamente no a bay mas leu, con pone asina. All right. So, Cuanto lo aña bo también tin, bisa. Alex? 24. Ah, 34. Ah, maar Sí. tenemos 34, porque era más young que Liam. 34, okay, Ja. they're still young, man. E ta sinti Dank. weird, by the way, pa bisa 34? Paso, ami, mi tin 37, it really feels weird. Hopi. Un poco. Mi ta acostumbrando cu ne ainda. All right. Well, hopi exito. Hopi Awor danki. bo menciona cu bo no ta echt un Arubiano tipico, pero toch mi kier puntra bo, kico ta echt tipico Aruban di cuminda cu bo ta echt gusta mas hopi mee? Di Aruba? Ok, mi no ta come nada di carni, mi ta vegan, kiermen casi nada di Aruba, lastimamente, pero tin versionnan, si. Dus Ah. bo hay un sopi kadushi, por ehempel, bo lo come, e un cos, Claro. e echt un staple known, by the way, riba islanan. Okay, I've never tried it, so. Mama Pero purba den bisa e, di por e, ver. e, Sí, sigur. con ta bisa? E fruta cu bo ta haya den e bushinan, the pink. Arturo, Como ki nomber? E pink fruit cu bo ta haya den e bushi. Ta mustra manera un apple, pero un hopi chikito. Aha. Bushi tambe? Si. Yeah, I've tried that. Mas cerca di algo como purba cu ta sali di kadushi. Pero ok, interesting, vegan. Mi por bisa cu ouders ingles, bo no ta come crioyo na cas. Bon pone asina. Ok. All right. Hopi cuminda di India, si. Si? Si. Stima, stima curry. Y bo ta, Super. bo mes ta cushina tambe? No ta bon, pero mi ta purba. Hey, mi ta like duna bo oportunidad pa invita tur esnan cu ta mirando pa te djabierna den boso concert. Ok, biaki mi no ta bay haci un stem di Seinfeld, cu m'a logra haci un par di dia pasa, despensa. Di Pero mi como bo no ta allowed? I mean, No, un par di dia pasa nos a haci un training, el a dura kico 6 ora, mal cansa despues. Anto, nos a dicidi haci manera un promo push, nos a graba, nos parando hunto, introduciendo. Y na fin m'a bisa, "Get your tickets", pero m'a dal un stem di Seinfeld, anto, claro, el a haya un poco hari. Pero a mala bisa mi, no haci esey trobe. Ok, pero the thing is cu reporta abo tambe por haci bon, pero mi sa cu Liam tambe does a very good impression. El a haci esey despues, anto, mustra mi kens. So yeah. So Get a your mala manda tickets. bisa, just get your tickets and that's it. No, manda un mensahe pa esnan cu ta mirando, si. Mi kier invita tur hende. Get your tickets now. Si, pa bin djabierna, pa un anochi diferente na Cas di Cultura, cu un par di talento, mas hopi talento riba stage. Den forma di Savi, Andrea, cu tin asina un bunita stem. Nos tur conoce Sergio Jansen como un talento cu ta. Ami mes, por ta, pa introduci mi mes, riba bajo, y Marco tambe, cu ta hopi promising, riba drums. Definitely can plug Marco. Good job, mate. Ah, si, pa disfruta algo cu bo no lo haya hopi na Aruba. No, definitely. Mi ta sigur ku e concert aki lo ta un concert ku atrobe lo ta algo to totalmente diferente di loke nos ta eksperensiá di di or di ekspe nos tin kustumber di eksperensiá. Dus pa music lovers, esnan ku ègt kier sali for e kas i enjoy amazing music, now is the time to do it. Serio. Hopi di nos ta honestly hopi kansá di ta será den kas and djis sinta wak un concert live riba YouTube. Great, because e e tin e tin bon impacto riba bo mente, bo alma i bo kurason, pero no tin nada manera live music. Dus si bo ke ègt sali for e kas, kuminsá djabièrnè awo pa bo por ta ei den Kas di Kultura, 35 florin so. Shownan, e kos aki E e no ta un bargain mas, it's a steal. Ora bo paga 35 florin pa entrada pa un show, un show ku ta kosta hopi sèn pa hasi, un show ku tin un value hopi halto, um, e, e energia ku ta wòrdu hinká den dje, e tempo, all the effort, anto pa bo paga solamente 20 dollar, e echt e no ta un bargain, it's a steal. Dus, no lubida ta Black Friday tambe. Riba Black Friday. Pa colmo, ki mas descuento bo lo kier? I mean, bo ta bay enjoy great music y bo ta bay pasa bon. Uh, wak pa bo tei, serio. E programa no yega na su final, pasobra nos ta bay sigui conversa cu Liam, nos ta yegando si poco poco na final di programa. Alex, again, hopi, hopi danki, hopi éxito y mi ta look forward pa pa e concert di djabièrnè. Me too. Yeah, nice. Nos ta bay pa un break comercial, abo no bay ningun caminda. Djis nos ta back. Ami ta Jossy. E homenahe musical di e eterno voz di oro di Aruba, Jossy Brokke Junior, celebrando su 65 aña den farandula. Un voz, un personahe, un artista cu a carga e bandera di Aruba rond di mundo na un sinfin di festival, ta ricibi su reconocimento djaranson prome di december, ocho or di anochi, den Cas di Cultura, anto cu aparicion di Farita Luidens, Eddy Toppenberg, Edjean Semeleer, Olga Antonet, Buddy Love, Sasha y Indra Figaroa, Rocco Franken y cu aparicion special di Tony Sherman di Corsou, tur acompaña pa un All Star Orchestra bou di e batuta di e hoben Chris Cross. Karchinan ta limita na balor di 50 florin pa asina por cumpli cu e medidanan di DVG y obtenibel na Cas di Cultura of por WhatsApp na 5695442. E ta un homenahe, e ta un reconocemento, e ta un celebracion. Carlita Josie. Djaranson prome di december anto den Cas di Cultura. Go Cultura Foundation ta invita bo dianan nuebe y diesun di december pa un anochi magico na W Manor. Tur luna, Go Cultura conhuntamente cu e duo Crossed, esta Chris Cross y Edjean Semeleer, ta presenta un recital musical super special compaña cu pasabocanan unico y hopi sabroso. Bin disfruta di e recital edicion Bonanza, e ultimo concierto na W Manor p'e aña aki, deleitando esnan presente cu musica di fin di aña, festivo, clasico, nostalgico, memorabel y inolvidabel. Nos a tende cu lo tin bolo riba e anochinan aki ya cu un hende ta haci aña den e dianan ey. Epa! Extra celebracion! Pues no keda afó. Reservá bo puesto a traves di 569 5442 pa bo no pèrdè. This is who I am. This is who we are. This is what I want. This is what we do. This is your time. Papiamento Rum, Aruba's best storyteller. Danki pa sigui huntu ku nos. Manera bo sa nos ta bibo direkto for di W Manor den na Cas ku Edjean. Awe kombersando na kaminda pa e konsierto di aki dos dia den 26 di no 26 di november den Cas di Kultura. Awor i den commercial break mi ke sa bo a wak e dos biaha kaba i nos a papia algun dia di dje ta e e chukulatinan e bonbonnan ku yama Bonanza. Konsiderando ku mi proyekto di fin di aña e aña aki yama Bonanza, e song, e concert di Pasco, e concert di Aña Nobo. Anto awe mi a haya e E official box di e bonbonnan aki. Ak, si. Manera bo sa kaba, un di nan ta yená ku rom papiamento, ku ta esun e bonbon di oro. E otro ta yená ku ponche krema, ku ta e bonbon di e bonbon kòrá. I pa nos muchanan, Choco Glam a pensa tambe, dus e otro, esun di plata, ta Marshmallow Explosion. Dus tres sabor, rom papiamento, ta yená den e bonbon di oro. Ponche crema den e bonbon cora y marshmallow explosion den esunnan di plata. Si bo kier bo bo bonbon box bonanza, comunica cu Choco Glam riba Facebook. Mane bo sa ya dos aña pasa caba Choco Glam a crea e Heita Pasco bonbon box cu diferente tipo di sabor di bonbon, pero e aña aki tin tres sabor, ron papiamento, ponche crema y marshmallow explosion. Busca di bo pa bo por tine den bo coleccion. Um, pero claro, Marshmallow uh, Explosion no ta solamente pa kids, no? Pero si quizás esnan ku no djis ke purba e ron papiamento of no solamente ponche crema, pero pesnan tambe ku, ku djis no ta bebe alcohol, bo tin e bonbon di marshmallow y bo ta comparti bo box um, ku esnan ku bo sa sigur ku ta gust'é. Mane bo sa, nos ta na caminda pa celebracion di 65 aña den farandula di nos amigo Jossy Brokkes. E ta bay tuma lugar otro siman, djaranson, den Cas di Cultura tambe, un concierto di gala. Pa nos homenageá e baluarte kultural aki ku e aña aki ta yega 65 aña den e mundo di farándula. Nos ta bai homenageá ku su músika. Mas ku djes kantante lo ta presentando huntu ku un orkesta e músika di Jossy i huntu nos lo selebrá su bida, su éksitonan. su creacionnan y den e propagandanan tambe bo por a mira e fundraising event cu Go Cultura ta haciendo den luna di december, cu ta dia nuebe y diesun di december aki mes na W Manor, un concierto di Pasco hopi intimo. Solamente binti persona por experiencia esaki cada biaha. Ora cu bo t'ey presente kinan, bo ta disfruta no solamente di musica di Chris Cross y Ed, E duo Cross Ed of Crossed ku nos a nos ta presentando desde fin di sèptèmber kaba. Anto presente bo lo disfrutá di di bon servisio, pasabokanan masha dushi mes i bebida pa asina bo por disfrutá di un un amazing concert tambe. Dus pan'e bo ta wak nos kreativonan ta hopi bezig, nos tin hopi proyektonan grei ku tur nos kreativonan ku ta tuma inisiativa, ku ta druk bezig ta presentando. Dus si si bo tin e espacio financiero ei, nos ta invita bo pa echt apoya, sostene, pero tambe disfruta di e ultimo simannan, ultimo lunanan di aña. Nos ta yegando poco poco na fin di di e programa y mirando cu nos a combersa, cuminsa combersa cu Liam ya for di for di inicio di e programa. Liam, durante tur mi shownan, ya mi ke sa pa tres luna caba por ta cuatro luna, mi sa cuanto luna, nos tin Fast fact questions ku mi ta hasi na mi guestnan. Fast fact questions. I mi no ta prepará ningun guest pa esaki, by the way. Mi ta bisa nan den e programa. Let's do it. Anto, um, ta, ta den e kaso ki awe nos tin. Mi por plead the Fifth Amendment si aki? Uh, no. Okay. No. Nos tin awe diesinko, 15 fast fact question ku nos ta expect ku nos guestnan ta, ta kontestá basta lihé. Alright? Okay. Bo ta kla pa e promé? E ta un yes or no of e ta manera un... It's not a un yes or loaded- no. Oh, No, no, okay, no, okay. no. E ta un loaded question. Okay. Okay, is goed. Kiko ta e kos ku ta annoy bo mas? Uf, hende ku ta kou hopi duru. No, e smak. E koe, Easy. Easy. Okay. Nummer dos. Si bo mester traha un t-shirt ku un slogan riba dje, kiko e slogan lo bisa? Um, wow. okay, um, Bo ke plead Fifth Amendment awo? No. no, no, no. Sa Okay. ke, sa ke, um, Oh my God, con posa, e mester ta echt un slogan? E por ta un palabra so tambe. E por ta un formule, e por ta, e por ta un music note, anything cu bo lo ke pone riba e t-shirt di Liam Kelly. Anto e ta mane, esey ta bo, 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 bo ticket. Esey ta prome. Ah, mi lo pone un, un number, number 17 of algo asina. Dicon? Esey ta fecha di nacimento. Anto e ta weird, hende no ta kere kiko ta. Ok. Third question. Si bo haya oportunidad di bai bek na e Liam di dieseis aña, kiko bo lo conseha e Liam di dieseis aña? Cumpra Bitcoin. Cumpra Bitcoin? No, higa, joke, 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 joke. Pero mi lo bisa si. Sí. Ey, esei ta e prome con mi ta bisa. Mi ta bisa, first, mi lo duna un brasa, pasobra there's nothing mi por conta e guy. Ah, Nice. I can't tell him anything. E no ta bai listen. Dus mi lo bisa, ey, cumpra Bitcoin. Okay. You're gonna be a millionaire. Esei sí lo scucha. Next question. Cuanto bia pa dia bo ta peña bo cabey? Oh my God. What? Ki Eh, Ok, maar echt, maar style it of maar djis peña pa su I don't know. Style it. Oh God. Dikon e question? Is that, e ta asina hopi? At least with the style it. At, ok, wa, mi no ke zona un vain person, pero mi, at least ocho of asina. What? Cambia, yeah. Are you that obsessed? No, it's insecurity. Mi semper ta bisa, e ta insecurity. Ik weet het bon. Is it alright? Mi no ta look bad. Ah, that's It's another just way. insecurity. It's just insecurity. E no ta echt manera pa look good, but just no ke look bad. You know what I mean? I mean, just no ke look bad. Gayo, be glad you have hair. I'm losing hair. So, you should be glad. Hair ki not kind to me, so digo. Okay, bo ta I ho mi no sa ki bo ta bay contesta aki nan. Bo ta un Apple of un Windows person? Mi ta spera bo por traha cu computer. For games, Windows, pero den mi personal life, Apple. Apple. Alright. Mas concise, you know, mas easy to use, you know, Okay. so. Si bo por a scoge un superpower, cua superpower bo lo choose? Oh god, mi no ta un super villain. Pero mi wak, um, wow, um, ay, ay, ay. Mind reading. Mind reading. Yeah. Mind reading. All right. Okay. E lo ta un, e ta manera un lame, e ta echt un passive power, pero mi lo kier. Bo lo por logra hopi, brother. Yeah. Dje sa kico hende ta Yeah, pensa. yeah, yeah. Yeah. Next. Cua song bo lo no kier pa wordo toca na bo entiero? Tin hopi. Pero Oh God, I mean Ok. Ay Dios. No na mi entiero. Mi ta duda un hende lo ke canta Sweet Caroline na mi entiero. Osea ke mi ke men of of like um mi por nombra mi por nombra dies. So you don't like that song? No. I can't I don't I don't know it's just Oh, okay, so let's say bo ta den Elfie esaki no ta parti di preguntanan, anto un un huge Tip. Aruba fan di Boston ta sinta ei den, e tin un par di drinks aden, anto e ta e ta bai bisa e ta bisa I'll give you a huge tip, I want you to sing Sweet Caroline. $150. Bo lo actually pone un fee p'e koe? Yeah, we, I, no, mi tin un fee p'e koe. Nos tin na Elfie's un minimum of $100 for Sweet Caroline. Ah, asina hopi bo ta dislike that song. Eh. Okay, we're not gonna go into that. Sweet Caroline. Musician sa. Musician sa. Esnan ku ta Okay. toka. So, esnan ku sa ku lo tei ainda na bida, si acaso bo bai prome ku nan, no Djis no toka toka Sweet Sweet Caroline, um, no toka. Mi lo, mi lo, si, mi, hopefully, um, hope, mi ta bai prome ku bo si. Pero si bo bai prome ku mi, mi ta bai pone shen cincuenta dollar den e kaha, anto mi ta pone nan play Sweet Si mi Caroline. bai prome Oh, bo, bo. oh, oh. Well, Okay. just toka Don't Let the Sun Go Down on Me, please, of algo asina. Yeah, Bo sa? okay, that's a beautiful song. That's a beautiful song. Okay, próximo pregunta. Unda bo lo sinta den un roller coaster? Front Dilanti, row. meimei of patras? Front row. Front row. Mi ke wak e koi prome. And probably e prome kos ku bo lo hasi ora bo baha fe e roller coaster? Ta sa. Check the hair. Oh yeah. Check their hair or throw up? Both. Both. No, no, no. Okay. Ai no, pa mi ke pa hende kier mi ta do my hair constant. E ta manera letterlijk bo ta bo ta bai baño anto bo ta. Listen, tin hopi hende ku we do check our hair. I mean, yeah, a lot. Por ta Just being un mas ku honest. otro. Just Okay. being honest. Próximo, kiko ta bo emoji mas usá? E laughing one, mane ik. Mas sabe, son mane ku tears ta kai. Aha. Definitely esei. Okay. Próximo, ki bo lo skohe? Shen aña mas di bida of kuminsá bèk for di un prinsipio? Mi ta bai bèk den tempu tambe. Kuminsá for di un prinsipio. Alright. Kumpra Bitcoin. Cool. There's something with Bitcoin, man. No, just Okay. kidding. No, shen aña mas di bida. Shen aña mas di Shen bida. aña mas di Yeah, bida. take that. Alright. Próximo pregunta. Ki artista nos lo no haya bo ta canta su music? Y bon, no tin no di mention e artista di Sweet Caroline. Let's move on to our next artist. Ooh, okay. Wow. Bo sa, ay no. Pas, e koe ta moeilijk. E koe ta moeilijk, pas tin hopi. Ku bo lo no. Pero, por ta anything. Ah, por ta Bon Jovi, sorry. Bon Jovi, alright. Sorry. No E ta problem. djis, e ta djis, mane, min, mi ta un Springsteen fan, pasando mi no ta un Bon Jovi fan, sinti ku mi. Ok. Arton, sorry. Próximo question. Si bo ta riba un date y bo mester toca un cancion, cua cancion esaki lo ta? Ah, ok. Mi no ta gusta toca cancionnan riba, mane ami ta toke cante of mane djis toke on radio? No, abo lo toke cante. Es un serenade. Of course, man. Oh, mi no, mi God. no por imagina cu Liam Kelly ta go on a date anto si e ke perform e ta bay, hey, listen, listen to this song. I mean, guy, dude, you're but But un that's what singer. I do. What? Yeah. Ami no ta seren-, ami no ta gusta serenade. Ami no ta do that. Pero si mi mester do that, pa, ban bisa si mi ever meet un hende cu mi ta really, bo sa, okay, well, the first person mi la actually, echt mane willingly serenade pa boso semper nan bisa, She's así, eh? Bo sa? Yeah. El otro probably, coño, cantica di, cantica e di R.E.M. Coño, me atrobe. Coño, me atrobe. No, not the end of the world. R.E.M. No, no. Can you imagine it's about to For a become the end of the serenade. world. What, what Serenade song? on a date. I found a way. At My Most Beautiful. Okay. R.E.M. Sei me lo dale. All right. Sprinkles ta pasa riba ice cream? Sí of no? Sí, pero mi no ta have ice cream cu sprinkles for some reason. Okay. Ki color di crayon bo lo identifica bo mes cune? Green. Why? Mi tin, mi tin un very Irish name, mi semper mi ta pick it, you know, green. You Okay. know, green. Last question. Si bo por haci un soño bira realidad. Bo, okay, and now I get the question. Si bo por haci un soño bira realidad, bo lo bay drumi trempan? He didn't get the question, or he did? Mi lo bay drumi trempan? Ah, paso mi no ta drumi on time. Si. Serio? Tur dia. Okay, cool. Well, those were the questions. Wow, I'm a little nervous. Hey, Funny, hopi, that was hilarious, man. Hopi thanks pa ta, pa ta hopi honest awe. Bo, mi no conoce bo diferente. Semper cu nos a conversa, bo ta semper hopi honest. No, we've had great conversations Of den course. pasado. Mi, mi, by the way, pro, ora cu mi te kere despues di credit, Ray Ender, despues di credit, nos tin, nos ta pone un video di Liam, cu nos tin graba di 3 aña pasa. Oh Despues di my credit. God. All right? Mi ke gradisí bo, kiko bo ke bisa? Mi ke gradisí bo tambe, No, just pa thanks. guide the conversation bon, so e papiamento ta amazing. Semper e ta like mind e No, crazy. pero mi Alex su papiamento tambe un di mi mes. Bo semper mi ta bisa. No, pero mi ta apresiá esfuerso ku bo ta hasi pa papia na papiamento, No, ta? hopi danki. Por tantu, un training pa bo tambe. Great, I mean, pero nos mester ta kontentu ku komo personanan ku ta biba riba lugá aki, nos papia ingles, hulandes, spañó, franses, I tin biaha nos ta japonês. Nos ta meskla tur kos, si, patois, franses, Patois. I mean, creole, whatever. I meskos ku Aruba ta un melting pot, hopi biaha bo ta skucha vooral esnan di generashon mas hóben, ta meskla, pero importante ta pa nos komuniká ku otro. Dus hopi, hopi danki pa aseptá e invitashon, pa tabata tei, thanks for reaching out. I mi ke deseá boso hopi, hopi éksito djabièrnè. Anto, mi ta duna e oportunidat pa manda un message na tur esnan ku ta mirando pa ta presente djabièrnè den Kas di Kultura. Mi nòmber ta Liam Kelly, mi ta invitá tur ku ta wak, òf tur ku ta bai wak. Si bo tin tempu, òf si bo no tin tempu, make it, pasobra e show aki ta bai unforgettable. Nos ta bai make sure di esei i mi ke invitá dia 26. Nos tin tickets on sale ainda. Get them while they're hot. Get them while it's a steal. I yeah, nos ta, ami no lo duna un show ku bo no lo gusta. Dus mi ta spera bo yega i por witness it i it's about the great. Nos a pone hopi effort den. Hope to see you all there. Danki, Liam. Danki. Hopi importante loke el a bisa. E no ta bai duna un show ku bo no gusta. Ami por sigurá esei. Si el a partisipá den nos eventonan ku nos ta organisá i kere mi, esnan ku tabata tei, ku kisas ta mirando awor aki, bo por comment e koite hasta, ora ku bo wak e perform, you do enjoy it. Anto biaha aki ku full un orkesta ku tin hopi tempu ta train, hopi energia hinká den esaki, manera el a bisa, i ami bisa bo tambe, it's a steal. 35 florin so, pero 35 florin it's nothing compared to loke bo ta bai eksperensiá. Great music, bon energia, bon vibes, loke nos tur tin mester di spera, spesialmente den e tempunan aki. Dus si bo ta echt interesá, si bo por, si bo tin e forma kon pa yega, djabièrnè den Kas di Kultura, dia 26 di novèmber, 35 florin, pa disfrutá di Liam Kelly den concert ku tur su amigunan músiko, ku ta forma e orkesta aki, pa disfrutá di bon músika. Hopi danki pa tabata den sintonia di awe i nos ta topa otro siman den otro edishon di Na Kas ku Edjean. Tur kos bon, pasa un felis djaranson anochi. Take care. Please don't see just a boy caught up in dreams and fantasy. Please see me. I'm reaching out for someone I can't see. Take my hand, let's see where we wake up tomorrow. Best laid plans, sometimes it's just a one night stay. I'll be damned, Cupid's demanding back his arrow. So let's get drunk on our tears and God tell us the reason. Woe is me. Careful turns into reality. Don't you dare let our best memories bring you sorrow. Yesterday I saw a lion kiss a deer. Turn the page, maybe we'll find a brand new ending. When we're dancing in our tears and God tell us the reason youth is wasted on the young. It's hunting season and the lambs are on the run, searching for meaning. But are we all lost stars trying to light up the dark? I thought I saw you out there crying. Ooh, I thought I heard you call my name. Yeah. I thought I heard you out there crying. Ooh, just the same. Oh, yeah. God, tell us the reason youth is wasted on the young. It's hunting season and the lambs are on the run, searching for meaning. But are we all lost stars trying to light up the dark? I thought I saw you out there crying. Ooh, I thought I heard you call my name. Yeah. I thought I heard you out there crying. Ooh, but are we all lost stars trying to light up the dark? Are we all lost stars trying to light up the dark? Yeah. Thank you.